E Alpha Condé yewti kadi. E ɗen anndi asewe feƴƴuɗo ɗo ka assemblée générale parti makko. E yiino mbodo makko ngon. O wowlaani ko o wowli. Kono e yii mbodo ngo Alpha Condé no towni juuɗe, no yuro militanɓe makko e sympathisantɓe makko ɓen. E nder ɗum en yii sukaaɓe ɓen ka parti ɓe wi'i Alpha Condé fodii dey wo o ara ƴettugol haala balɗe arayɗe. O ara yewtugol jamaa on ko honno coup d'état on waɗiri. O inni o furñitay. Ne, piiji wo o furñitay. O furñitay ko suuɗi ko. Kala ko suuɗi, Alpha Condé wi'i o furñitay fof. Ne, wano jige, Suzanne, ko honno yiiruɗaa ɗum? Est-ce que Alpha Condé woɓɓe buy ni fewndo on o haanaa ƴettude haala yo fanku? Ɓay fus alaa ko anndina jamaa on, ɓay o laamu ngun o ittaama ka jullere laamu. Ko honno a yiiruɗaa ɗum? Anndi si a yannganike laamu, fii heɓugol laamu, duuɓi 40. 50 fayda. 50 fayda, ɗa yanngaade fii piyun kun, heɓaa kun e duuɓi 11. Woɗɗaa e makko duuɓi 11, tawa ko mo ɓattiɗaa, arata pottina ma, ƴettal mo newuɗaa, mo okkorɗaa, waawata arde ƴettana ma. Kono anndi aduna on kono yaari, yo oya, Suzanne. Wi awo be, a ko mi ara ko mi sutii ɗon. Bareeru ndu ñamminta no ko ndun ŋata e ma. Donc, aray ko mi accay mi ara ko mi sutii ɗon. Donc, si ari haa o saa'i ɗo, on sikka ɓaa tun o alaa haalude, hino ɓutti. Min, no woodi président ɓe ɓe mi hooli, côté haqqille ɗen, Alpha Condé no tawa e maɓɓe. Sa yi o alaa jaɓude haalude, ko yo immin tun ko ɓe innata ko buzz, seeɗa. O sortito. Mo anndi mo hebilani haala. Min miɗo tanƴini tun. E wi'i hakkille an, o aroyay haalugol. Kono na fendo. Na fendo ɗo, himo waɗirde ko ni, ko woni ko waɗde ni, gonko ɓen gonko maƴƴingol. Yaltita seeɗa, parce que eɗen anndi ɗe balɗe ɗo himo yaltutude, o yaltita seeɗa, o ɓangina, o yiltito, o ɓutta kadi, o yaltitoya. Parce que eɗen anndi o yalti ɗo laabi jelu. Haa hannde, accu hakke jigi. Haa hannde, o haalaali fii ɓe gollidaynoo ɓen, ɓe wonɓe ka kaso. Hiɗen sutii ɗum ɗon kay no tiiɗi. Parce que donc, e wiide ma, si men faamima ɓay saa yon no dogude, si men faamima Suzanne ko ɗum woni, Alpha Condé ko buzz fala ɗum ala. Ko buzz o falaade, mais o artoyay o haala e wii an min. Naam, naam. Min awo be faamu an, e faamu an ko fewti ngon fewndo ɗon, ko fewti ɗum ngon sengo ɗon. On anndi Alpha Condé no iwri ɗo non, no yaari non Turquie. On anndi na Turquie wati yawde. O Émirats Arabes Unis wata naɓeede. Naam. O artira. Ɓe natti mo Turquie. Ɓe ni ko fii yo ñawndo. Woni e nder ɗum, o fuɗɗike o inno, on dikki jooni, o fuɗɗike hadde vidéo waɗoy ɗo. On anndi kono sa yehi ton, o fatti ɗo woni ton. Turquie. Fii kala kanko e Recep Erdogan ɓe naɓidi. Fewndo ko ardi, wonno arduno leydi men ni. Naam. Kono fii ɗum, fii ɓe naɓidi, ɗum waɗata haa o immo o haala ko haali wo. Si a fatti ton, naam, hiɗa anndi leydi Lagine no laama. Naam. Ɗon anndi Lagine. Leydi Lagine ni, leydi Turquie ni no naɓidi ni. Naam. Donc, sabu ɗum woni ɗum no tawa, ko tawata lamɓe Turquie ɓen, ɓe newnanta lanɗo ay Alpha Condé laaminooɗo Lagine on, yo yaltu o haala ko faala haalde. En humpitike ɗum kadi ko non woniri jige. E wiya, men humpitike hanki wano wo, ɓe wi Alpha Condé Erdogan wi mo ha, sa wona e ɗo e wonda e ɗo. Ko ma ko tawde a suɓay ko haala, ne. E Mansare, an kadi ko no yirɗa ɗum tinna tinna. Oui, parce que wiyama wondema o yewta fii coup d'état on. Mi sikki si o yewti ɗo fii coup d'état on, o ittata France nder ton. Parce que ko woni nene mum, critique on. Mansare accu. Non, ko ɓe wowle. Ah, ko France woni ko itti mo. Ko woni nene mum o antini. Andi problème projet no ka fii Rio Tinto. Ko hoore forowol banana wonɗon ɗon. Fii ko humi ko fii raaje ɗen. France, kamɓe devis ko ɓe waɗi kon, e devis ko chinois waɗi kon, ko français kon no hayfi ɓuri ko chinois kon. Kono français dala chinois jonna. Sarkozy ƴettiɗo avion privé ari ɗo. Ƴewti kaw. Ko fewndo Alpha. Mi, fewndo makko. Inni wattiden ni, waɗen ni, waɗen ni, kanko wi ñeti waɗata. Andi ka Sarkozy yiltitino ɗon, ko lebbi seeɗa ni woni, si ɗum ɗo wayliti. Est-ce on faami? Donc si o yewtoyi ɗon, andi ara o faami ko hombo woni ɓaawo muraadu ɗum. Jooni non, haray ko ɓen ɗon o wonoyta no gasa haray wirtugol ngol. Naam, e Mansare, gelike Hajja Fatumata waɗi to e meɗen. Wo en fof seeɗa, en fof ay jooni e nder minitaaji 2 pet. E ruttoɗen ɗo wernen koɗo men on, Amadou Tidiane Diallo. Eɗen anndi ko kanko woni ko ardi o pétition fii kañum kadi e signugol ɗum ɗon, haray en jooni wassalam.